Inggih, para pamiarsa YouTube sareng sinamian. Sané mangkin titiang jagi pacang nyobak puniki ngudar sesulingan suling Bali, utaminipun sulingan drama gong. Sané mangkin titiang pacang nyobak puniki suling drama gong ritatkala putrinnyané kesedihan, kénten. Suling sedih puniki. Nanging sedereng punika titiang dagi ngenah kidik parindikan pupuh sané kanggén ritatkala sesulingan sedih punika. Yéning ka jati mula, maka wantah sané kaanggén ring suling sedih punika majanten sampun ginada kénten, ginada dasar. Sakémaon wénten sané sios ring suling sedih drama gong kénten. Inggih punika ring sesulingan drama gong sakadi sané sampun pireng titiang sané sampun lintang, ngantos sané sampun titiang praktekkan puniki, sakadi nyulingang pupuh ginada sané sampun kamodifikasi kénten. Kamodifikasi punika nénten malih wénten ring jajar pageh pupuh ginada, nénten dadosné sulingan puniki nganutin padulingsa sapunika. Riantukan sané karereh, sané karuruh ring gegendingan utawi kekupaan suling puniki wantah rasa, wantah rasa sedih ring sajeroning sesulingan sapunika. Nggih. Malih pisan, titiang wawanin, inggihan pupuh sané kaanggén ring sesulingan puniki wantah pupuh ginada, nanging sané sampun kauwah kénten, nénten ja nyejer ring pupuh ginada, kémaon sané karereh puniki rasa sedih, majanten taler wénten tembang-tembang siosan sané manggeh kénten. Niki wantah sané karuruh ring suling drama gong niki wantah rasa kénten nggih. Sakadi sapuniki. Wénten makudang-kudang suling sedih, yéning galuh sedih, sios suling sedih, yéning Prabu Lingsir sedih, naler masiosan, naler sedih nuansané kénten. Yéning ring sedih galuh, nirgamayang titiang sakadi puniki. Nggih, sakadi asapunika sepintasnyané indik suling sedih sané kamargiang ritatkala ngamelang galuh nika, galuh manis. Wénten taler suling sedih sané kaanggén ring raja tua sakadi sapunika. Sakadi puniki. Yén rasa-rasa nika sakadi akidik mubu Mas Kumambang kénten, mubu Ginada Linggar Petak kénten. Nah, nika sané kabaos sesulingan rema gong sané nénten nyejer ring asiki pageh kénten. Nika. Inggih, sapunika dumugi wénten pikenohnyané, rahajeng rauh malih ring galah sané siosan. Inggih, suksma.